Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'a awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve a hpawehˇ choˆ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, kaˇ naˉ ehˉ 13 te leh 14. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, kaˇ naˉ ehˉ 13 te leh 14. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ, maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ ehˉ 6. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ ehˉ 6. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve leh, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw toˆ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Paw la ve awˬ nyi cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui toˆ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve kaꞈ, daꞈ ve yaꞈ k'aw toˆ k'ai puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ leh maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ leh moˬ naˆ hoꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw ceˇ dawˇ laˇ. Maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. A shu yawˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ pyawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ hui k'ai ve lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a k'oˆ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, k'ehˬ ve yaꞈ k'aw cehˬ dawˇ laˇ. K'ehˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ yawˇ hui loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shiˍ taˍ ve htawˇ, maˇ daꞈ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh, daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai. Luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o, luˬ ve shonˇ ve gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 23. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ paiˍ ve htawˇ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ. Paiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'o, paiˍ ve htawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh cawˬ tu piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai puiˉ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ taw ehˉ shehˆ maˬ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ oˬ ve chiˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve yoˬ le. Heh puiˉ hk'aw liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 21, kaˇ nehˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ oˇ teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ taw piˇ ve yoˬ, haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui geh lo awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve veuˬ htaꞈ tawˆ la piˇ leh, maˇ oˬ ve veuˬ htawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve lehˬ, veuˬ htawˆ pehˍ ve g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui venˇbaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Moˉseˍ geh laˬ ve yoˬ. Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ jaˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ pawˆ Moˉseˍ htaꞈ kuiˇ veuˬ teˇ maˬ te leh, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ tcuh ve yoˬ. Veuˬ htawˆ ve chaw teˇ hpaˍ kuiˇ veuˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ nyi tcuh ve yoˬ. Kuiˇ veuˬ oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui veuˬ htawˆ ve na-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ veuˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, yawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˆ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui toˆ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo laꞈ mehˍ laꞈ shaˉ, beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, maˇ g'a ce loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ awˬ hk'aw lo Maˍteˍ Luˍtaˍ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve, bon lawˬ ve lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui toˆ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo toˆ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha geh lo teˇ geh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ga piˇ taˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ caˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shu nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ kuiˬ yaꞈ meuˇ ca ve ca maˇ mawˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ ca ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ laˇ caˬ suhˉ hkawꞈ hk'aw lo baˬ keu ve k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ hehnˇ ve yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ laˇ caˬ suhˉ kaꞈ maˇ cheꞈ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ peunˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Liꞈ hpu suhˉ maˇ-oˬ ve yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ lawn maˇ maˇ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ yaˇ hk'a shuˍ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, bon lawˬ ve, shu awˬ pon bon lawˬ ve leh chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 16 te leh 18 hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, dawˇ law chehˇ-oˆ. Dawˇ law ve g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi k'o yaꞈ la leh yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh toˆ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ ve 11, ka naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ dawˇ law leh yonˍ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hui yonˍ ve hehnˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ hui yonˍ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 te leh ka naˆ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ law k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ te leh tsuhˇ baˬ piˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ co-e htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ taˉ peuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, COVID-19 k'oˆ ve chaw yaˇ ve naˬ beuˬ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ maˇ suh k'ai peuˬ. Chaw maˇ maˇ a naˬ g'a kuiˉ chehˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw maˇ maw maw k'o, chi beuꞈ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ se hto chehˇ peuˬ leh ngaˬ hui kaꞈ g'a hto tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui na maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ mehˍ laꞈ sha beˬ ve lawˇ ve maˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ shaˍ teꞈ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˆ k'ai puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi bon lawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve ka tiꞈ yeˬ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˆ k'ai puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ nyi ve yoˬ. Nawˬ geh lo bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ leh loˍ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.